Следстви комитечӗ Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкулти пуҫламӑш классене вӗрентекен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗпчев палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентекен уроксенче ачасемпе хаяр пулнӑ. Сӑмахран, дисциплинӑна пӑснӑ пӗр арҫын ачан ҫӑварне вӑл скотчпа ҫыпӑҫтарса хупланӑ. Тата тӑватӑ ачан ҫамки ҫине ручкӑпа иккӗ паллӑ лартнӑ. Лару-тӑрӑва паян Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче брифингра уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Чи пӗрремӗш сӑлтавӗ учитель, учитель ачасемпе ӗҫлеме пӗлмест. Материалне пӗлет вӑл, урокне вӗрентме пултарать, анчах та ачасемпе мӗнле ӗҫлемелле, ачасене мӗнле шӑппӑн лартма вӗрентмелле, мӗнле урока тӑнласа итлемелли ҫинчен учитель, паллах, питӗ сахал пӗлет. Айӑпне палӑртсассӑн учителе шкулта ӗҫлеме май ҫук пулать. Учитель темиҫе ҫуллӑха ӑна шкулта ӗҫлеме ирӗк памаҫҫӗ. Шкулта ертсе пыракансене унсӑрах айӑпне палӑртатчинех эпир шутлатпӑр паян шкул директорне ӗҫрен хӑтармалла тесе. Пӗрне-пӗри ӑнланман ачасене хӗсӗрлени пулса тухсан ку ыйтӑва вӑхӑтра татмалла, тӑсмалла мар. И ытти учительсемпе кун пек пӑтӑрмахсем ан пулччӑр тесе эп шутлатӑп, все-таки паянхи кун эпир сахалрах ӗҫлетпӗр. Учительсене ахальтен мар вӗрентӳ законӗпе, закон об образовании халь пӗрремӗш вырӑнта воспитани ыйтӑвӗсем тӑраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн только текстра обучение, вӗрентӳ. А ҫавӑнпа та, наверное, пулас учительсемпе, уже ӗҫлекен учительсемпе воспитани ыйтӑвӗсемпе ытларах калаҫмалла. Чӑваш Енӗн Вӗренӳ министерствипе Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкул коллективӗ кӳрентернӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗнчен каҫару ыйтаҫҫӗ. Вӗрентекенӗн пӗлӳ илекен кашни ачана шавлине те, сӑпайлине те пӗр пек хисеплемеллине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Татьяна Тимукова, Андрей Шоклев.